Hello, ripengrang. Sakantikon rimchaksotaia ia gitalgipa Garo Teer Idea channel-ona. Na·simang nisoenga Garo Teer Idea channel-ko mo. Andakemina anga na·simangna da·alde booking number on·atgen ne, salgnina. Salgnina booking number on·atemina anga na·simangna booking-ko on·atgen, na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Aro kal·ba kal·telaigen, unigimin salgnina booking-kosan anga da·alde ra·baenga na·simangna. Na·simang jerangan booking ka·e kal·genchim, guti mingsasan ong·gen ne. Guti mingsasan ong·gen aro house mingsa ong·gen salgni mo, da·al aro knalna ne. Da·al aro knalna. Andakemina na·simang kal·e nibo, na·simang booking ka·e kal·genchim ong·ode, salgnio success ong·aniko niktergen ne. Andakemina first round aro second round ong·gen dakoba. Na·simang mingsasan ong·gen house-ba, andakemina gutiba mingsasan ong·gen ne, na·simang kal·bo. Andakemina jerangan angni membership-rang na·simangba booking ka·na gita man·gen mo. Aro jerangan mijalo ang baksa kal·achim na·simang bang·an loss ong·atako man·jok anga. Aro na·simang sakantin kema ka·pabo ne, maina success ong·aniko nikjajok aro success ong·na gita man·jajok ne. Maina salantio success ong·na gitade man·ja, ma·sichakpabo na·simangba ne. Andakemina anga na·simangna booking on·atgen. Booking mo, booking on·atenga, na·simang name dake nisobo. Na·simangna booking ian salgni mo. 2 days ong·gen. 2 days ong·gen ne. Na·simangna anga booking ra·baenga. Na·simang kal·e nina gita man·gen ne. Da·ode ia salgnio na·simang success ong·aniko niktelaigen aro kal·ba kal·telaigen. Na·simang booking ka·emina kal·na gita nanggen. House-o anga na·simangna house ra·baenga. Ia 3 ne. Ia 3. Da·ode screen stapenga ia 3. Da·ode booking number ong·gnok. Anga na·simangna salgni on·atgen. Salgnina ian 36 ne. 36 salgnina ne. Iako na·simang booking ka·bo. Iako, ia gutiko ne. Iako booking ka·bo na·simang salgnina, da·al aro knal. Da·ode ia 3 house-koba na·simang booking ka·na gita nanggen aro ia 36-koba block ka·na gita nanggen ne. Unigimin na·simang jerangan kal·engachim iako 36-ko booking aro 3 house-ko salgnina booking ne. Ia success ong·aniko niktergen na·simang, unigimin na·simang jerangan booking ka·genchim, na·simang iako booking ka·bo ne. Salgni house block ka·bo, salgnina iako, nangmina ia 36-ko na·simang booking ka·bo ne. Kal·telaigen nisobo, da·al aro knalni gisepo, unigimin na·simang dal·prete seatgen. Na·simang siako nikgen, FR aro SR ne. FR aro SR ia gutikode ne. Da·ode songna iako name dake aganatna mo. Iako FR aro SR-o na·simang block ka·na gita nanggen. Iakode only SR-o, sorry, FR-o mo. First round-osan iakode block ka·na gita nanggen, salgnina. Da·o ia gutikode first round aro second round-na block ka·na gita nanggen ne. Iako first round aro second round-na gita block ka·na gita nanggen, 36-kode. Da·ode iakode first round-o mangmangsan na·simang block ka·ebo salgnina ne. Nangmina da·alni video-de iarangsan, saobarang gital ong·e nigenchim ong·ode channel-ko dakchake donangbo. Manadabet na·simang ripeng skarangna share ka·na gualnabe ne. De, manadabet na·simang booking ka·bo aro na·simangna namgen. Aro ia 3 house-koba na·simang block ka·bo salgnina, inode na·simangan man·telaigen ne. Na·simang sakantikon mitela, chakchike nisoanina mo. Na·simangni ripeng skarangna share ka·chichatbo, booking ka·china on·enga bian nimani. De, na·simang sakantikon mitela, sakantikon bye bye.